Hello, hello anak mama. Good morning. Lagi apa itu? Lagi main sendiri? Bangun main-main sendiri anak mama. Hello, selamat pagi. Sayang, batuk ya. Tunggu ya nak ya. Kita minum obat lagi ntar ya. Mau diri. Baru bangun nak mama ini nah. Baru bangun ini dia. Mau kemana itu? Nah, gak ke kamar mandi nggak? Nah, mau apa? Cian, sehat ya? Papa nggak ada. Papa berangkat kerja sama Cici. Ada upil itu. Belum mandi kita. Sayang, minum air banget. Yuk, sayang, sehat ya sayang ya. Cepat sehat ya. Kenapa? Aduh, pelan-pelan lah. Yuk diri, pelan-pelan ya. Di play ya. Hati-hati ya. Sampai nggak? Yuk play. Walah. Udah sayang. Pintar sekali. Sini lagi yuk, sini. Jangan dekat-dekat situ, susah nontonnya. Sini aja. Sini sayang, sini. Bi. Tuh. Lagi masak dia tuh. Halo, iya jemur dulu sebentar ya, biar batuknya cepat sembuh ya. Apa itu? Punya mama itu. Jangan nendang-nendang gitu. Panas palanya, keringat palanya. Ntar kita lap ya, ntar lagi ya. Tuh, adem, ada anginnya, adem. Oh,
Rambut Tobi mana rambut? Rambutnya itu ya. Dah naik. Naik atas. Suruh naik malah minta gendong. Udah naik. Yuk naik atas. Udah Tobi naik bobo. Yang benar kebalik ngadap sono. Tuh, ada Cici di atas ya. Naik. Naik aja dulu. Ayo. Turunin Cici. Turunin Cici. Udah cepetan naik. Dia nge-stuck di sini. Kenapa sih ini nggak mau naik? Ayo naik lagi. Yang benar naik. Nggak mau naik. Ayo naik. Iya, aduh. Iya, tuh Cici itu. Awas dulu dia mau ke situ ntar jatuh.